Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi mga orip ng Allah, pamangnitan ko Allah sa taufiq. Pamangnitan ko Allah abatano din miraot si kubulan na Ramadan kata 20 ibu na Ramadan din. Insyaallah. Pangnintan si ko Allah mapiagi na tano, da sakit tano, makapanambayang tano, makapamosa tano, makapagamal tano sa amala salih at tarimaan tano Allah. Oreno sa mga bangsa mina na itataros tano ang tuwa di tano kapamati pamansi ko mga fatwa ang mga pakaysa inukasan sa hukuman o mga mampunay sa ilmo ko mga alaulama. Bakalo-kalo na pagkanggayaguna si kung mga pagaritano, mga pakaysaya, mga bangsa mi pamatian tano, makapantag ko kandidita rano babay si Islam. Pagka na ipakaysa na tingin na halyag yuzulil mara ati antakhro jabi saubin muzakhraf. Ay mana batigyan ka pa kaya gira lumyala ko sa babay, sumiyong sa padian, yung manipanik, na enditar niya, nanditar na marayag. Lagi dah nga to pink, binaning, mariga, o di na nganin sana mga marayagan ditaran kibubudaan sa mga rarayag. Naya ini sebago na ngay mga laulama paganeron somya kala laulama si Sheikh Abdullah ibn Qu'ud, ako si Sheikh Abdullah ibn Ghudian, ako si Sheikh Abdul Razzaq Afifi, ako si Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah. Ko pakay sa numero ay ka sanggibo ako pat gato sa gotlo pulo agudo. Nene sebagirano natikirana la yajuzu lil mar'ati an takhruja bi thawbin muzakhraf yulfitul anzar. Dia tirang kapakay. Di kapakay bagi ang otabay na giram lalakaw na enditar niyan na marayag. Binaning, pink, mariga, biro, gadung, maloto, marayag ay patut na may teman di tarno babay. Anto na isabab yan na lian na dalika mimma yugri bihar rijal. Nanyan na kapakaya kaispata no mama, matambangon so mama, kababaya no mama, akasabapan sa kapit na ang auto mama. Api-apan na subabay na pipilas. Namay ko enditar niya na marayag, enditar niya na paka-ikmat, paka-pitna, na kaya haraman din. Emana niya no, pamako sa kaababay na penditar ka. Na emana ka turu Rasul sallallahu alaihi wasallam pimor ka aniyan. Na nagyang tuwa tiga na nisaon kasiyatun ariyat. Mga baiyakin di ditaro. Sa panganiran sa aurat yan. O gaid na ariyat, matatalan diyang bu. Nayaw sa ano ng mga ulama na ay di ka pa ayan ditar no babay na paganeron na maloag. Ikadua na kanaba marayag. Kanaba maligid, kanaba maya pagilag, kanaba manipis. Agop ka sa panganiran so langon na aurat o babay, taman sa mbala apalad, taman sa paras. Nakasap nga niya sa aurat to babay. Ganyan ni ditar ng babay. Nasadin sa kapkaso pakangasan. Nakala ararang itarkawal. Ketuusan no babay. Ikala ararang ito no Allah. Kasadin sa mala akasusupakan niyang konditar no Islam. Nakala ararang ito no Allah. Naupam ako ayabu asasawaan ka na giya paras ka, giya ulong ka. Nagya na ni ando ba ini na kala ararang itarkawal. Naupun ka sa iya taman sa ando ba ini na barukan ka na kaya man naman surarang ito Allah. Naupun nga pantalon na kaya man naman surarang itarkawal. Sa den sa kasusupakang ka konditaran wagama na kala ararang itarkawal. Giyanan mga bangsa mi kitos ka ko babay at kararang itano Allah. Yanan isabab gaya nga yakiya COVID tano mga bangsa mi. Namya kapilos so di pilos. Nama daklati afikan wallah ini tarus yande namya kapnikam.
Na nasop man sa bagina, Allahu Akbar, madakli raso. Ini kalkiyan so COVID na miya ka pagmask alagi do niqab. Naon to itaruskad na nan kaayay kalaka na so Allah na miya ka piya. Wa yuftinuhum an dinihim. Pakapit na kirang ko agamayran. Wa ya'riduha lintihaki hurmatiha, na igira ko na sa kababay na ayan ditar ka na mga rarayag o di na di ka sumasapang sa orat na gitod ni di nga kaplo ba ako o kita kiparada ka ko fitna kapakaya adna semukar ka adna maabastos ang kanian adna mga peterka adna tabiata pakawatan kaon wala Allah na kapakaya pena bakad ripa ang auto maniakis. Allahu Akbar. Nagyan ni sabab pa so agamantan na sulango na kabinasaan ng subabay na ini sa pareng kubay. Bata bila ba ngayon sa tanong mga dikaiwasan ng mga bayap lalakawa da pa diyan. Naamay ko makaumanong panapakapit na tsunditar niya na duwang kanya. Naikadua pa kayo sa mga bangsa min at iyan na mahukmo rajul alladhi tamshi nisa'uhu ariyatin fi syawari alaihi kasaun khafif. Wa ma hukmul mar'ati allati tal'anu fi baiti zawjiha wa tal'anu auladaha. Afiduna fi hadainil amrayni jazakumullahu khaira. Mana pa kay CNN antun ako ni hukuman ang to mamaasi karoman yan o di na sa mga karoman yan na lalakaw sa karsada daan ditar niyan bapakasapang sa orat. Mana niyan na di kukumbong kenaba anak kumbong yan o di na api anak kumbong yan na mga liligtin ditaran, mga rarayagin ditaran. Naip maninis yan nanto na hukuman cisang oto kikaromaw. O di nagyang oto kiwarisan siya ma yan nagu si laki niyan. Ito na hukuman. Nagyagyanganan na warisan ka, di nakarumang ka, na sang kikilalay tama na paratiyang ka sa kaamama. Ago tama na maratabata ka. Mamako si karumang ka na kompleto hindi taran. Na emiya kilala nas ka na malaki paratiya. Agup kunutan ka sa suldawalay ni. Ay girap man na su karumang ka na lomiyo na bareng-bareng din sa mga ikakamutan. Nagudisa pang sa aurat. Di pakumbong na aya miya kiya kilala o orkana suki karomaun na di pagadatan ni karoman yan di pagunutan ni karoman yan suki karomaun na da aparatian yan si ko Allah. Allahu Akbar. Nagyanan o di na lagi da ang tabag wataw na suki warisanon so ama yan gusto mga laki niya so mga bapa yan aya mala kasnditan. Nagyanan ni sabab payasa na ay inisbago na nga mga ulama. Atigira na yahrumu khurujun nisa'i lisyawari'i fi thiyabin raqiqatin la tasturuha. Mana niyan na haram atigyan ko babay o bapliyo. Kung mga karsada, bapliyo sa padian, sa ikaw mall, sa ikaw katimuan sa tao, babsungko kawingan, babsungko pendarpaan, batibaw, gusto langaw na kalimudan sa tao, na haram mo no ba unsung ayan ditar niya na maligit. Ayan ditar niya na marayag. Ayan ditar niya na mapanoy kekamutan. Ayan ditar niya na di niya kasasapman sa orat yan. Wa ala waliyihin na amrahun na bil ma'ruf. Ay patut si ko mga wali iran, lagi do karomairan, so ama iran, so laki iran, so bapa iran, na sugo iran ang mga babay sa makaditar, nga kompleto iran, so ditar niran. Wa ilzamuhunna bi adamil khuruj bi hadhihi thiyab. Na kailangan na may tagal kiran. Uba silang piliw taman sa di makompleto so ditar nira. Amatan na sa kayip ka pauwingan. Sa kaaki karoma, sa kaaki warisan. Ay mana niya na apian to na ay beta di wata kasama murid pen sama estudyante pen sama maestra pen na udi na gumagal pen sa opisina kenapa ya bu tialyo gata ko kanditar Islam sa Quran na basubuso mga alima basubuso mga hafidha basubuso mga ustada di
kalau na babae muslima. Enong hapan ong kira sunditaran o anda ba ini na ba isi iko Quran kay na inong kira ka na ba kakabti sa muslima. Kabay bu muslima na si alima si hafidha agus si ustad di. Nayaman na bata bila mo so mga adna sabot yang ko agama. Ori pano Allah na patut na sakay ladyawa na rawat na mapya ko kanditaro Islam. Nagyangan na mga dato suwarisan nira na di irang kipaar o di na kasusuatiran din di kasepeng sa aurat o mga warisan nira na ayangaran nira na dayuth da maratabat yan. Na hukuman o dayuth na di pagilay no Allah sa yaumul qiyamah, di niyan ni pembitiarai, di niyan sutin, di niyan prelaan siksa niyan sa yaumul qiyamah. Si kunara ka masakit. Yan ang mga bangsami, mga urip no Allah, rilaan tanong Allah Rabbul Alamin, balas ang tanong niya sa mapiabalas, pakasurga ang tanong Allah, kinabatan waya di ipangataki. Ay mataan na pagaluin tanong so benar, kabakalo-kalo na kanggunaan. Nasop man so suguk ang ay mga usyatan of kedesengan ang ay mga usayan tanong na rela antano Allah di kami niyo maratabatika gibo kapag ami ko benar na kanabo Amerikano tiglan so di niyo kabaya ay mataan na pagugupan nami so mga pagariami mga babae mi si ko kita kapa surgairan pakasurgan antano Allah langon rela antano niya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.